Welcome back to the channel, Chemist. Tibidilize nkhani pano ya ku Switzerland, ku Geneva, kumene kunali meeting pakati pa America komanso Iran. America inatumiza Steve Witkoff iye amene amantuma ku Asia kukayimirira America, komanso anatumizanso Jared Kushner amene ali mpongozi wake wa Trump. Iwo anitu anakafika ku Geneva kumene ku Switzerland, komanso Steve Witkoff, komanso ku mbali ya Irani kunali Abbas Araghchi amene anali kumene kunditu pamene ma meeting awo akambirana ata. Komano nkhani ndiona kuti what are the takeaways, kuti zotsatira za meeting yawo, mkomano wawo, mkambirano wawo ndi zotani. So kumene kunali kweni sana bangi disclose kwambiri sana vundukule kwambiri chifukwa kumene kuso kunali soma indirect talks, kunali so nditu kukambirana kwa indirect osati kwa face to face. Komanso amene amayimiriranso kumene kuko ndi emwe uti nditu foreign minister wa ku Oman. So kumene kuko kutengera za ma interview amene adapatsidwa amene iwo amayankhula pakamwa pawo after ma meeting onse, iwo amanena kuti iyayi pali tafika pa general agreement, like pali zinthu zingapo zimene tikumvana, right? Pali zinthu zingapo zimene ife tikumvana, tikugwirizana, pali zinthu zingapo mukuti pali ndithuka hope pang'ono. Komano anazayankhula Abbas Araghchi kuti sitikunena kuti tamvana, komano kama tagwirizana, tagwirizana ayi, koma tikunena kuti at least pa zinthu zingapo ndithu tikumvana, tikuyendera limodzi. To the point kunena kuti takhazikitsanso kuti kumanaso ndi kumvana kumene akuti kuzeni true pang'ono komano meaning kunena kuti at least ka ceasefire ndithu kakucheperako malingana potengera ndi poyerekeza ndi poyambirira. It's like at least panopa okay, it's like okay patamvana apa, okay chabwino, okay ndi tikambira naso okay chabwino, okay bye, something like that. Komano still palibe padakali ma barriers, ma obstacles zolepheresa zina ndi zina pamene ndithu Netanyahu akupanga force America kuti inutu musayesere kupanga deal ndi Iran ngati izizi sizitheka. Choyambirira ma power plants onse zichoke zimene mu Iran, uranium yesa choke mene mu Iran, should leave Iran. Komanso nkhani kuza ndi ma missiles, mabombaji amajeso ndithu asamapangeso. So pamene Iran yanakaya kuti kumene koko ndi no go zone, kumene ndi zone imene tisakambiyana zimene zozo chifukwa sizikukhudzana. So muni mosemo mmene zinalilimo, komabe iwowa anena kuti at least tafika kuti ndithu pa agreement ena amene Iran nayo mafuna so mauchi nawo ma sanction relief kuti ma sanctions muti jose ma sanctions komanso America kuti iniyo tufuna nuclear program yanu ndithu isakafika kuma bomba yayi, pamene America kuti pamene Israel kuti angochosera chichonse zimene zili zoti zosamveka. So tiona hapo kuti America imala mwandu ndani takhati kukamba nthawi yayitali kuti America ndithu imanyambita sabato za Israel kwambiri, and zimene aso tizona papa pa nthawi imene zikuchitika zimene zizi pamene America ndi Iran pang'ono pokayokha ngati kumvana pang'ono, pamene Netanyahu kumabwera ndi kumaika zinthu zake. Ndeza Netanyahu zikagwira kwambiri ndi pamene uziro okay Netanyahu ndamene amapangisa zonse zeti. Ndakamba koso nthawi nayo kuti nkhondo zambiri zimene bazoona zachitika kusema oyambitsa wake munthu oyambitsa naye Netanyahu kwambira kale kwambira 1990 chakuti even nkhani kuza ndi ku Libya oyamba whistleblower anali Netanyahu. Baba ku Libya kupanga nuclear, ku Iraq kupanga nuclear, tieni anthu aku America zona tieni. So
zimene nthawi zonse zimachitika. Amamuopa kwambiri, I don't know why. Kuli AIPAC kumene ndinakapasa nkhani AIPAC. Okay, nkhani kuza ndi board of peace. Ndo basi ndiko nika job kamodzi, kanthabo ya kamodzi. Mufa mumveka job. Board of peace imene ilipo kama kuti pangano, kama kuti gulu la mtendere lofuna kuti ukhale mtendere ku Gaza kakuti mmene mujamoto mulisa Netanyahu. Si joke kumene, sinthaba zimenezo. Netanyahu amene waphwasula kuseku jako, amene wapha anthu, amene wapha ana paja zikhope zawo kuti iwowa ndi ana omwe ati kumawapha. Amene ajawo iye uja akapezeka mu board of peace ngati membala. Akutani mu mmene mja. Netanyahu akutani mu board of peace. Akutani mu yeja. Peno bakasi sizikupereka sense. Chabwino, iyo tise apo. Ndiye tiona menzinga khalire pankhani kuza ndi Iran. Tini tilowe kuli ku Iran kuchitika zotani. Pakati pano China, Russia, chani akusonkhana kumeneko. Komanso pakati pano pa atsekai temporarily, atsekai ku Strait of Hormuz. Kachipata kachakadala kaja kamene kumadutsa 20% ya mafuta adziko lonse lapasi. Iran temporarily atseka kai akuti afuna pangakai ma training awo. Yeah, so ma live kumene kunithuza kuchitika kumene kupano pakati pano kuti kuna pano akupanga ma training kumene. Chabwino. Koma china chimene chitika apa nchino kuti Supreme Leader Ayatollah Khamenei, Ali Khamenei wa ku Iran dzulo anali in the meeting. Dzulo, okay, not the meeting, kumana ndi lecture, public lecture, amakhala basi phe pampando nde amawayankhula anthu. Right? Phe nde yeyu kachekhedo kake pena walalikire basa tere pena nde it's like kose mbali zonse chifukwa yeyu so amantenga so ngati ndi mtsogolereso kumbali kuza ndi za chipembedzo. Right? Nde amantenga so ndi mtsogolereso kumbali kuza njani zandale. Nde ma instructions ose amachokera kwa yeyu. Nde kuli kose nde sometimes ambwera ndikungolalikira kwa uzatu khaidula bwino chani pena nde chimeza bwera kumanza kama nkhani kuza ndi politics. So uyu mana Marco Rubio, Secretary of State of America, kwa America Secretary of State, anazayankhula sentence ina yake kuti tikupanga deal ndi anthu amene malamulo awo amagwirizana ndi chikhulupiriro chawo. Like dziko la Iran lemendetsedwa ndi chikhulupiriro chimene amakhulupiriro. Ndakuti ndizovuta palibe kwa anakwanisa kupanga ku deal ndi ma Iranians. Koma kuti anthuwa zikhulupiriro zawo, okay, iwo zimene ayankhula amafana zikhale ndi chikhulupiriro chawo. Ndi chikhulupiriro chawo chikauza kuti Trump ndichigawenga sofunika kumana naye kukaena ndi meeting sakumana naye. America ni ndani waunonga maiko ndi ndani. Right? Nde iwo zawo zimakhala zoti ndiyo ndithu limene amatanthauza. So mkulu ameneyu anazayankhula mawu onena kuti bwankhula ma sentence angapo amene akumenya ma headlines kwambiri. Sentence yoyambirira amene Ayatollah Khamenei wayankhula ndiyonena kuti Trump akumanena kuti asilikali ake aku America ndi atinda amphamvu kwambiri pa dziko lonse lapasi kuposa aku Iran. Akutero koma wanena kuti koma nthawi zina kumalandira blow even munthu amphamvu kwambiri amatha kumenyedwa kukaneka kudzuka. Wankho zimenezo. Number 2, anankha kuona kuti aronza masitima zawo opeza Iran. Okay, akuti chabwino ndizoopsa zimenezozo. Koma choopsa kwambiri ndi bomba limene lingamize zimasimazo. Chomwe kwambiri chiriyo chimenecho. So mabomba ati kuziphutsa zimenezo kuzimiza pasiro. Number 3, anankha kuona kuti ife
takhali kuphezulu kwambiri kale like panapa ndi zaka 47 imagine panapa ndi zaka 47 akuruza kuti tikuthani tichani ndawo zoti palibe amene anakwanitsa komanso uyuso mumuuze so alephera dziko linoli sangalite dziko linoli ndi anthu ake sangawathe lankhula zimenezo nde ameneyu nde Ayatollah Supreme Leader Ali Khamenei wakuiraniko sakwanisa mantha akuyankhula mtimolizi akuti ayayi amene munthu osaona akati ndikugenda amakhala aponda mwala. We don't know. Sitikudziwa kuti aponda mwala wanji. Dziko la Iran laponda mwala wanji. Sitikudziwa. Remember kuti zinthu zawo zikupangidwa linked ndi chikhulupiriro chawo. And kwa amene munaphunzira psychology timanena kuti chipembedzo is more powerful than intellect. Chipembedzo zikhulupiriro kuti chikhulupiriro cha chipembedzo nchamphamvu kwambiri kuposa nzeru. Timvana bwino. Chikhulupiriro chikakuza tupanga zako tumapanga. Olonzero zakuza khazo zutsana nazo koma nzeru zimakhaje. So yeah, that's it. Guys, zaselo zakhe tezikuuzana kuti chuchitika njani afterwards kama izizi zimene thuzi kuchitika ku dziko la Iran. And pakati pano a Trump sitina wamve kuti zoyankha zawo ndi zotani pa nkhani imeneyi. Koma no awuzilatu ma statement atatu amene ndithu Ayatollah Ali Khamenei Supreme Leader wa ku dziko la Iran. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.